Çavê ber maye qewmê Kurd ziman Naşikê û danayê to bê zeman Naşikê û danayê to bê zeman Kes nede Kurdin mirin, kes nede Kurdin mirin, Kurd jîn dibin. Jîn dibe xeta kevê ala Kurdan Jîn dibe xeta kevê ala Kurdan Em xortin rengê sor û şoreşê Sêr dikin xwînadiyan me darijan Sêr dikin xwînadiyan me darijan Kes nebe Kurdin mirin, kes nebe Kurdin mirin, Kurd jîn dibin. Jîn dibe xeta kevê ala Kurdan Jîn dibe xeta kevê ala Kurdan Em xortin Medya û key mitrevin Din iman û paliman her niştiman Din iman û paliman Kurd û Kurdistan Kes nebe Kurdin mirin, kes nebe Kurdin mirin, Kurd jîn dibin. Jîn dibe xeta kevê ala Kurdan Jîn dibe xeta kevê ala Kurdan Lawê Kurd ra bûye serpê wek şêran Ba bi xwîn neşî bikin tacê cîhan Ba bi xwîn neşî bikin tacê cîhan Kes nebe Kurdin mirin, kes nebe Kurdin mirin, Kurd jîn dibin. Jîn dibe xeta kevê ala Kurdan Jîn dibe xeta kevê ala Kurdan Xortên û tev hazir û amade ne Can feda ne can feda, her can feda Can feda ne can feda, her can feda Êvar baş bînerê Peyv TV, ez bi xêr hatina we teva dikim bi navê Yekîtiya Giştî ya Nivîskar û Rojnamevanê Kurd li Sûrî. Hêvîdar im ku em şevkî xweş û geş bi hev re derbas bikin. Ji xelekek ji xelekê min ê ku ez pêşkêş dikim bi navê mêvan bi navê mirovên nêzîk. Mêvana min îro Mizgîn Hisko ye, jinik Kurd ji Tirbispiyê ye, helbestvan e. Mizgîn heşt pirtûkê wê henin ê ku hatin weşandin heya ana. Yek ji wana helbest û nerîn û bîranîn û serpîrekê ê din heme ser helbestê ne. Îro em û Mizgîn em ê bi hev re danûstandinê bikin. Em ê gelek bi rastî ez kêfxweş im ku bi me re ye. Berî ku ez dest pê bikim dixwest tişkî bêjim. Mizgîn jinê Kurd ji helbestvanê Kurd ê ku bi rastî hişt ku hişt ku ez pê bifikirim ku ez helbesta wergerînim Kurdî. Ew ji pîrekê ji helbestvanê ku hişt ku ez nêzîkî zimanê xwe bibim û ez jê fedî nekim. Ez bixwazim ku ez hîn bibim, ez bixwazim ku ez ştexaliyê neh hîn bibim bê ku bê ku ez pê bihisim ev ziman dûrî min e. Bi rastî gelek caran min Mizgîn guhdarî kiriye gava diaxive gelek caran ez ji xwe dibêjim ez bê gelo wê rok bê ez ê karibim wek Mizgîn bim wilo bi kurdî wilo wilo paqij û xweşik biştexlim. Min dixwest vê nabêjim. Ji ber wilo jî Taban ez ez wergerandinê nakim lê min hij helbestik wê gelekî kir û ew jî rê da min ku ez helbesta wê wergerînim kurdî. Tevlî ku gelekî zehmet e ku mero helbestik xwe têxe nav destê hinek din. Ji min re gelekî ciyê kêfxweşî bû wek jin bahweriyê wê bahweriya wê bi min tê wek jin jî wek nivîskar ku ev helbesta xwe xist Nav destê min ku ez wergerînim û hinek ji rihê xwe jî têd biçinîm. Ez ê helbesta wê bi erebî dest pê kê bixwînim û piştre ez ê bixêr yan ez karim bixêr hatina wê dest pê kê bikim. Tu bixêr hatî Mizgîn. Spas spas Evîn ji bo vê pêşkêşkirina hêja. Ez kêfxweş im bi rastî ku bandor li hineka bikim ku hij zimanê xwe yê dayikê yê Kurdî bikin. Rêz û silavê min ji bo hemû bînerên Peyv TV vê êvarê bi hêviya demeke ku sûd û mufayekê jê werbigirin û Gelek spas ji bo hevalê me yê li pişta kranê Ebdilxan Kildarî û mamoste Ebdilbaqî. Spas ji bo te, spas ji bo hebûna te îro bi me re. Baş e ez ê helbesta te bi erebî destpêkê bixwînim. Bi rastî programê me bi kurdî ye heme. Bes min dixwest vê helbestê bixwînim. Taban helbesta Mizgîn bûye stran Bina erebî tê têr ser zimanê mutriba. Stranvanek Kurd, stranvanek Cezayirî ev strana Mizgîn helbesta wê gotiye. Navê helbest navê stranvanê Mizgîn bîbîra min li pêşiya çavê min bes ez nabînim. Nayla Bembey. بالضبط اه و awaz awaz elhanekî Xenî Mîrzo. Belê. Yani Kurd Xenî Mîrzo belê. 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 û rastî li gava min stranê guhdarî kir yanî wilo nizam gelekî xweş bû fem dixwest ez wergerînim. Dibêje Mizgîn di helbesta xwe de ya Kurdî dibê kesehmên bîla hedef اخترقت بياض عيونك التي أحب برقة متناهية مشيت نحو قلبك مضى الوقت سريعا كالريح تفتحت كالشلال من ضوء على همساتك الحزينة إلهي مضى الوقت سريعا كنت ثلجا غدوت مياها صافية في فؤادك الصغير تفرعت أغصاني في جسد كيف لي بعد ذلك المغادرة؟ ها أنا أسقيك من دموعي من دمي في الليالي السوداء ها أنا أنتظرك كما دائما في مفترق الطرقات. Rastî helbestekî gelekî terik bû Mizgîn yanî tevlî go wergerandin gelekî zehmet e Mizgîn wergerandina yanî mesela tu dixwazî wergerîne bi wî rengê go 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 helbestvan yanî viskar daniye bes tişkî gelekî zehmet e yanî û wek got bêjin yanî gel ne mesela tenê ziman e mesela hest yanî divê tu bigê ew hestê nivîskar gava daniyê çilo daniyê tu bigê ew ew hestê wî ew rihê wî heya got dikaribe wergerîne spas ji bo te ji ber got te hişt ku ez wergerînim spas got te hestê me lebitandin go go ez tişkî wilo bikim rastî ez gelekî kêfxweş im spasiya te dikim Mizgîn. Spas Evîn Qurban. Bi rastî te bawayekî pir spehî wergerandiye ji xwe wergerandina helbestê ez bawer dikim ji her cûrê wêjeyê zortir e. Helbest bi hestan ve girêdaye û gelekî zor e. Belkû ji ber ku tu jî helbestê dinivîsê tu karîbû bigihê wê giyan yan wê riha tê de. Spas bo vê xwendina xweş û ji vê wergerandina hêja. Sax Mizgîn. Taban dîsa ez bi xêr hatina heme hevalê xwe dikin, heme hevalê Peyv TV pînerê wan a bi xêr hatina we teva dikin. Em gelekî kêfxweş in ku hûn bi me re ne îro. Û ez ê dest bi pirsa xwe ya ewil bikim. Mizgîn ev qahişkirina te ji zimanê kurdî re ji ku dest pê kir? Bi rastî evîn pirseke wiha incex helbestvanek bîra wê yekê bibê. Ez bawer dikim weke got bipirsê tu ji kulîlka berberoyê bipirsê hatiye zanîn li ku dê roka ew berê xwe bi wî re xîde didê. Yan tu ji axa tîre bipirsê tu dibêjê ji axa tîre çima tu ji pizirûkên baranê hez dikê. Bi rastî bandor bandora ew dema seretayî di jiyana her kesî de ya zaroktî roleke xurt ser kesayetiya mirov dileyzê. Hezkirina min ji belkû ji hezkirina bavê min di malê de ez bêjim deng li ber guhê min muzîka kurdî ya kevnî ya resen Mihemed Arfê Cizî Mihemed Arfê Cezrawî Eyşe Şan bû bêjim Miradê Kinê em ê bêjin stayla Pîrmiço ê stayla Şingaliya tim di malê de hebû vê dawî weke dibê Mihemed Şêxo dengê radyoya şoreşê ku pir stran hingî derdixistin. Bavê min ji vê muzîkê belkî ez wilo pê divegerim bandora vê gelekî heta niha jî ku ez helbestê dinivîsênim belkî bin hên wê bandora seretayî heta di kurdî de ez helbesteke nûjen dinivîsênim lê gelek car ez xwe jî bê guhayê min jê hebê ez wê muzîkê diparêzim. Belkî bîreweriya mirov de deng û reng û bîn tiştin dimênin ev hezkirina min belkî ji wê ji wê yekê hatibê. Mebesta te bi hezkirina helbestê û zimanê Kurdî helbest belkî ew zemîn hebû evîn. Bizire hebû, ew sîsik hebû. Belê, ew sîsik hebû, ew sîsik hişt go got wek dibêjin berdewam bike bi zimanê Kurdî binivîsînin ew li tu dixwaze bêje. Belê mirov dema ku weke zarokek çê dibe û ew em bêjin beherî yanî ew mewhîbe ew mewhîbe seretayî zarok çê dibe ew di warê cenetîk de em bêjin ji ku dê tê kes nizanê bes belkû ji hezar zarokî yan ji hejmareke bêhtir kesekî wiha tê tête jiyanê Belku ez wa kesê ku ez bêjim xweda hez min dikir ku ew sîsik, ew behrî, ew mewhîbe li ba min hebû. Vêca ew mewhîbe, ew behrî pêdiviya wê bi tişta heye. Çawa sîsikeke ku la dideynê pêdiviya wê bi tîrêjên rojê heye, bi bizirûkên baranê heye, bi gelek faktoran heye. Sîsika hanê mizgîn te berê te berê wê da zimanê Kurdî mesela ew sîsik li cem min jî hebû wek nivîskar wek ez. Berê wê da zimanê erebî ê te te berê wê da zimanê Kurdî. Pirsa min ew bû yenî çima zimanê Kurdî û çima ne ê erebî tevlî mesela em welatkî bên tu dît seqafa me erebî em bi erebî dixwînin em bi erebî dinivîsînin yenî gelekî ez bi qey zehmet e ku em neçûne mektebê Kurdî Ta te xwe çilo hîn kir yanî çilo çilo te yanî te te çilo dest pê kir mizgîn ez dixwazim hemû temaşevan ez dixwazim hemû pînerê me bibînin ji ber ez dixwazim riya te ji wana re wek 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 nîşan bi got ji ber got tiştê got giyayê bi rastî mizgîn tevlî ku heşt pirtûkê te bi kurdî henin tişkî ne gelek ne hesanî ebeden tişkî ne hesanî ez dixwazim riya got pê derbas bûye Tu giyayî heya vê radê ez dixwazim ku ku hemû kes nas bike, bibîne û xisûsan nifşê me yî nin jî ê Kurd ku zarokê me bin, hevalê me nivîskarê ku wek min mesela bi erebî nivîsînin. Ka te çilo kirî heya wilo tu tu bûye wilo wil qeysî xurt bi Kurdî yanî. Belê evîn wê demê di pirseke wiha de divê piçekî weke em pê ve herin. Ez ji te re weke divê piçikî qunax bi qunax ya xelek bi xelekê bêjim. Min got wek ew behrî hebû, ew atmosfer hebû ez ketime bin bandora strana folklorîk kurdî kevin bin bandora em ê bêjin wêjeya devkî. Wêjeya devkî yanî seqafa şefehiya ê miletê Kurd ê herêma me jî kê bi rastî gelekî bilind bû. Mamik hebûn, tiştanok hebûn, leystok hebûn. Em diçûne dîlan û daweta bes keçik û gundiyan stran digotin, stranê berbûlî hebûn, ê xeyl hebûn. Rengekî dî yanî rengê strana şînê min berî niha gotiye hinek jêr dibêjin zêmar yanî ev strana şînê wextê got tiştekî nexweş dibû kesekî jiyana xweş desta evîn dayikê me dirûniştin û weke bi rengekî helbestana bi dilşewat digotin. Erê evana dengana hemikî ketme bin wê bandorê hebû lê zê çawa bikim em em şeş heft saliya xwe de em hatin bajarê Tirbespiyê. Ez min dest bi sefê seretayî ê yekê kir di dibistanê de tiştek nava min hebû tim min dixwest binivîsênim min berî demakê mamosteke xwe li vê dê dît salekê dibêjinê Gulbeyaz la rêzên bo hene ez bi hêvî me îşev li vir bê digot keçekî pir hêmin bûyî di yanî di klasa xwe de di nav wa keçikê wextê em bêjin dema dibistana seretayî îptîdaî de min got yê na ez nehê min bû min havê min kelî volkanek hebû lê min hew xeyzik şexba em bêjin bi erebî şexbata min pertû dinvîs min tişt şextik çêdikir min xeyzik çêdikir min zanîbû çi ye Hino hino ew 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 xêzik ew xêzik ez gelekî li dibistanê bihîntam dibûm ji ber ku min hin ji zimanê erebî nedikir min pê nedizanî bi rastî. Zarokek ji ji himbêzek kurdî tênê û tênê nav bi rastî dibistana erebî her tişt ji min re gelekî seyr ew ziman hat ez digiriyam demakê ji ber lê hino hino ew xêzik ez fêrî erebî bûm dît ew xêzik dibine yanî gotin Gotin bûne hevok, hevok bûn tişt nedî. Ma pertûk hebûn. Di mala me de birayê min gelekî pertûk dixwendin, gelek gelek pertûk hebûn lê bi rastî pertûkê kurdî nebûn. Birayê min kurdî nedixwend, pertûk kêm bûn wê demê yanî gelekî nayê bîra min yek pertûka kurdî min li mal dîtibû. Memo Zîn hebû ya Mihemed Seîd Ramadan li Botê min bi erebî çend cara xwend. Belê. Ê vêca evîn heta ez hatma mê bêjin qonaxa dibistana navendî da ez ji te bêjim hezkirin û çilo ev ev behrî û çilo weke te got ji bo nifşê nû yek xwe nas bikê. Min dinivîsand min kurdî jî kê min dest pê kiribû min nizanîbû kurdî ez ê çawa bikim tiştek li ber destê min tune ti made tune na gelek cara min stranê Mihemed Şêxo Min gelekî ji Mihemed Şêxo hez dikir û ez gelekî li ber digiriyam nizanim çi ba digiriyam ber xwe strana ve. Bêje min ew gotinê Mihemed Şêxo vê dawiyê Seîd Yûsif min bi erebî dinivîsandin min ji xwe re min dixwest ez ferhengeke xwe yanî ez qamûsekî lixewî ferhengek zimanî di hişê xwe de ji xwe re ava bikim. Min dinivîsand Dema dibistana em ê bêjin navendî di qunaxa î'dadî de mamosteyekî me hat yekî girsî gewr bû ez nizanim navî Mihemed Ebêd bû ji em bêjin ji ber avê Sûriyê bû ji Latqiyê bû ez bawer dikim ji Pehlewî bû carekê yanî madda madda zimanê erebî de موضوع hebû yani kitabet المواضيع yani memjarek dinivîsan memjarek ji me got em cara pêşî hat kezebê me jê qetiya ji ber ku bi erebiyek wilo erebiyek paqij fusha diştanî heftiyekê de em keçik bûn diştexilîn me bihîst hetanî di oda got çin qehwê wa lê vedixwin bêhna xwe lê vedin got wê de jî Mihemed Ubêd fusha diştexilî gelekî wilo hişk bû Tê hat derbas bû gonê herekî mijarekî ser tê bîra min ser gundê xwe binivîsênin. Min mijarê xwe nivîs got kiyê derkevê kezebê me qeta kî wêrê li pêşiyayî derkevê. Çû hat çû hat min dît go go yanî go ew ewa got Reelê ewa dilerizê bera derkevê. Bi erebiya fesîh ji min re got ez dizanim ez im. Gelekî zîrek. Ez derketim xwend min dît bê Allahu Ekber ev çi bû? Ez kezebêm qetiyam got evê bê ev çi dibêjê? Pirsa em jê tirsin bi rastî em ji mamosteya me hej wa jî dikilên tirsiyan. Got gote min wilo tê bîra min got ev gund li ku de ya got ev demeke ez li li Cizîrê me û el gundat pirsim û dixwazim her me cehkî seyranê min bihîstê rexê rexê dêrkê ya na her bi erebiya em ê bêjin ya fesîh bi min re diştexlî. Ev gundana te ji ku dê aniye? Ez mam got gundên 5-6 kîlometra ji Terbespiyê dûr e, got gundê derdora Terbespiyê nexweş in. Tê ji min bêjî te ev gundana ji ku dê te nivîsandiye. Ez mam min got min got mamosta ustaz wala min ji muxayeleta xwe ji nîgaşê xwe nivîsandiye. Destê xwe li masê dam dît bê ehsentî ya talîbe entî mubdîa yanî gor erebî hingî. Paşê bêhnayê weke dibê derneket dît weke dizanî em xelkê Cezîrê me guh neda va tişta çêj xwişka min re dibêje ana xwişka min li Swêda jê dibêje dibê dê guh bidine vê keçikê ji ber ku keçik xwedan talent e. Ev ê nakê bi rastî ez bi rastî tim vê yekê bîr tînim di bîreweriya min de hişt ku ez piçekî bêhtir xwe wa pê hest bibim ku tiştek li ba min heye ez dikarim helbestê binivîsînim heta ew behwerî Ew bahwerî di hundirê te çand, belê, belê. Erê bahwerî çand. Jê û pê de ez di waneyê dersê wî de min di weke dibê em ez hevbeş bûm pê re digot alîkariyan bike dema ku keçekê derdiket mijarek dixwend, mewdûek dixwend min çi kêmasî û çi başiyê wê hene. Vêca ez ser vegerim çilo çêbû evîn Min dinivîsiye di destpêka me kurdî tîp nebûn ez hingî hevala hevaleka tevî temenên biçûçik bû ez derbasî nav partiyê bûm Partiya Demokratî Kurd li Sûriyê ji xwe em yanî mixabin ez neçarim vê bêjim mixabin hingî partî nû em bûne di beş beşê Kemal Derwîş hebû beşê İsmaîl Umer hebû Em jê Kemal Derwîş bûn. Min gelekî zor min da ser hevalê me ê ê partiyê nû vê me fêrî Kurdî bikin. Got gelekî zehmet em xwe jî Kurdî nizanin. Di vir re di wir re bi rastî belkî bi xêra ez vê yekê dibêjim rehmetiyê Mistefayê Hecî Mihemed kesekî gelekî hêja bû, gelekî ji navdarê Tirbespiyê bû bi rastî birayekî me mezin bû piştî birayê me derkete Swêd hem hevalî bû. Ewî xwest ji partî paşê Ebdulkerîm Siko, mamosta Ebdulkerîm Siko di kelkela germa havînê de ez Mizgîn İsmaîl û keçeke dî hebû xwişkayî Emîne Siko. Ez bawar heftîkê dua de bes em fêrî tîpa kirin. Ez nizanim çima hingî tirs hebû. Ê ez hatima evîn min dest bi Kurdî kir helbesta yekemîn di gelawêşê de hate belavkirin yanî min gotin leva kes nehiştin kes kîjan salî bû mizgîn Evîn yekemîn helbest Kurdî hate çap yanî hate weşandin di 88 de bû. Piştî me helbesta Erebî dinivîsand weke di berhevok yanî em bêjin 20-25 helbest û diya dî de 25 helbest evana ênî Erebî hebûn. Yani em bêjin destpêkê te te bi Erebî dinivîsand mizgîn destpêkê. Min bi Erebî dest pê kir belê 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 rast e. Min min bi Erebî dest pê kir. Yani kîjan kîjan wilo ez dixwazim bigêm kîjan nuqta nuqta çi bi Kurdî kîjan kîjan xal kîjan ez ê gelek pirsa ji te bikim îro mizgîn. Gelek pêş ketiye Li cem kîjan xalî te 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 qulpan te got xelas ez nema bi Erebî nivîsînim ez dixwazim bi Kurdî binivîsînim. Yani tiştek hebû tiştek çêbû yan wilo ji nêzîkê te ji xwe re got. Evîn min got min got ez hew Erebî dinivîsênim lê ez hatim min dîsa nivîsand. Na ez rastî bêjim di 88 de dema ku karesata Helepça çêbû bi rastî jî ew qas kes hatin kuştin di di bi fosforê û bi vî rengê vî rengê hovana û me dît ku bi rastî em ê bêjin Ereb hemî bêdeng in. Yani ew her kes bêdeng e li hemberî komkujiyeke wiha min î de bêhtir hezkirina Kurdî dilê min de hebû. Vêca sedemekî xurt, sebebekî xurt çêbû ku min got bes ev ziman. Lê bi rastî ji ber Kurdiya min qels bû careke dîs hatim min çîrokek bi Erebî ez bawer dikim notî de bû, not û yekê de bû, 160 rûpel min çîrokeke dirêj bi Erebî nivîsandiye heta niha li val ba min a. Erê. Piçekî ma Erebî min nikarîbû ji ber ku min nikarîbû tu dizanî evîn tu jî helbestvanî mirov wextê dagirtî bê mirov dixwaze xwe derbibirê. Yani insan mirov pêdiviyayî pê heye tiştek nava te xwe bibin binivîsênê. Hetanî ku ez salê ez hatim Ewropa te got ji bo nifşên û hatî evîn wextê me dest pê kir belkî me gelkî qels pê kir. Hetanî salê 2000 heta niha jî pirsgirêkê min di aliyê ziman de çêdibin. Hev qasî tu me tu me baş di ziman de dibînê lê pirsgirêk çêdibin di aliyê ziman de ji ber ku mixabin me nexwend ne dibistana de yani ez bêjim ew mamoste hetayî xweş em fêrî tîpa kirin lê ji bêlî tîpa tişkî dî neda ma dem nebû tirs hebû. Zanî birîn ez bê qey nizam bîr û behoriya me ev e ez bê qey ziman wek hemû tiştê dora me yî ew jî hişkirin e. Bina meselen ême ez ev qey ev qas sal ez bi erebî nivîsînim newlo tê bîra min cara ewil min bi kurdî nivîsand wê çaxê ez dergistî bûm ez nih bibûm dergistî îca te dît ez zanim Mehmûd gelekî wilo taban nivîsîne û dixwînî bi kurdî û ewna min dixwest wilo wî kêf xweş kim wek dergîsiyê min min rabûm helbestik bi kurdî jêr nivîsand. Ew cara yekemîn bû ku ez bi kurdî binivîsînim. Lê ez dixwazim vê nabêjim Mizgîn helbest ew jî hişkirin e. Yanî ana heger em karibin bihêlin zarokê me ev nifşê ne ne mesela wala divên te bielime yan zimanê te yan ev rengê hişk na bi rengê hişkirinê ev tiştê ku te hişt ez ana meselen ev ev teqrîben em bêjin ev mehek te çand di hundirê min de ku ez hiş zimanê kurdî bêtir bikim û ez bi rastî ji dil û can bixwazim bikim divê ew hebe. Feçî ye hişkirin mizgîn hiş yanî ê her hişkirin ku hiş ziman bikin wê bikin. Mizgîn pirsa min di dua ji bo te tevlî ku teqrîb yanî ev 25 salê te ji Sûrî derketî. Heya kîjan radeyê nivîsandin te nêzîkî civaka Kurdî kir yan te dûrî wê xist? Kulê wê, êşê wê, problemê wê na gelo nivîsandin bi Kurdî te nêzîkî kulê milet kir bêtir yan tu ji wa dûr ketî? Tu zanî Evîn ez karim yek hevokê ez bersivê bidim bi qasî ez ê ji te re bêjim. Ji warê civakî û têkiliyên civakî ez ê ji te re bêjim bi qasî pêdiviya civakê pê heye ez bi xwe nêzîkî civakê me lê bi qasî ku pêdiviya min pê heye jî ez dûrî civakê me. Mebest ana ez bawer dikim. Rojane bûyerên dilxemgîn nexweş çê dibin di nav me Kurda de. Min Qamişlo nivîsandiye, min Tirbespî nivîsandiye, min Efrîn, Kobanê, Serêkaniyê, min Helebça nivîsandiye. Alanname bi rastî yanî gelekî golê guhdarî kir ez ji wa kesa bi rastî pesin ji Xwedê re hez nakim pesinê xwe bidim. Bi qasî ku min xwestibû ku jiyana xwe de ku alanname televîzyonek ya bibê bibê helbestek weke bê klîpekê min jiyana xwe de tiştekî bi qasî nexwest lê bi rastî kesî xwedî li va tişta ne gol me derkevê li vî tiştî derkevê. Alanname ji bo min destan e ew kurkê ku tu alan nas dikê alanê kurdî ê erê ê Kobanî. Min yanî ez nêzîkî êşê miletê xwe me di nav va êşa de ez dijîm lê belkî ne bi ew rengê ku ê derdora min ez bêjim dixwazin dema ku mirov nivîskar bê evîn civata derdorê îro bi rengekî baş tê digihin bes gelekî jî divî bû em li ber xwe bidin yanî em jin Em jinên, em dayikên, ez tim bêjim êma jinê Kurd heft vê deh destê me hebin em em kêrî xwe werin ji xwe nemaze ku jin nivîskar bê pêdiviyayekê bi wê atmosferê heye pêdiviyayekê bi wî tu nikarî her kêlîkê tu dibêjî wala vê kêliye zarokê min raketin ez ê binivîsênim tu nikarî yanî ew kêlîka ku nivîs tê ka vê ce tu çawa pir zor e. Lê bi qasî ku pê divê ez nêzîkî civatê me bi qasî û bi qasî ku ez dixwazim ez dûrî me. Belê, belê. Mizgîn, tu çilo dibînî bandora şoreşa teknolojî ana ey em tê de ji ber ku te qala jinê Kurd kirin û taybet ê nivîskar wana. Ev şoreşa mezin ana ê teknolojiya tu çilo bandora wê dibînî ser jina Kurd bi taybetî ê ku dinivîsîne? Belê mebesta te ji kîja yanî ji warê em bêjin Yani ana mesela gelek te dît teknolojiya gel yani gelek tiştê derketine internet dikare kî tu çi bixwaz dikare binere dikare search bike û tiştê wilo. Lê wek pîrekek Kurd wek nivîskar wek pîrekek Kurd heya kîjan radê Pîreka Kurd ev tişt yanî îstiglal kiriye em ez nizanim îstiglal çi Kurdî. Belê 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 ez ez bawer dikim stêk Heya derê bi kar anî ev tiştê hanî ev teknolojiya hanî. Belê kar anî. Belê evîn îro di di qunaxeke di qunaxeke wiha metirsîdar em dibê alûz a koronayê em bi çavê xwe dibînin îro yek ji encama Encama şoreşa teknolojî ku ez û te ana bi awayekî zindî tu li Amerîka, ez li Almanya, hevalê me yek ji Hewlêr li wir e, yek li Norwêc e û ev qas milet me dişopînin. Evaya bi rastî ji encama vê şoreşa teknolojî ji encama em ê bêjin globalîzm şoreşa ewlemê ku salê berî de çêbûye. Jina Kurd îro dikarê bi rastî wextekî veqetênê ji bo nivîsandinê xwe eger hez dikê xwe derbibirê di riya em ê bêjin Facebookê re di riya derdikevê bi awayekî zindî rojana îro ev şoreşa teknolojî hiştiye ku rojana têkiliyê wê na heke yeke em bêjin gelekî xurt bê têkiliyayê nakê bi temaşevanê re hebin bi guhdarî guhdarî guhdarên helbestê wê re hebin hiştiye ku îdî jinê nivîskar hevdû bêhtir nas bikin bêhtir dezgeha nas bikin em bêjin bêhtir ew kesên rewşenbîr nas bikin lê divê em ji bîr nekin di hemî wara de Wek em çawa Kurd bêje herama ra hem derman e û hem jehr e jî şoreşa teknolojî jî kê belkî hin rexên wê tarî hene ku mirov nizan bê çawa bixebitînê bi kêr bê bi kêr bînê belê bi kar bînê. Belê belê mizgîn. Mizgîn helbestik tem lê guhdarî kir taban ji helbestê ku yanî mirov dibêje nizam Kurdî Ez veciniqî ez ecêb mayî mam ez bi navê wê payîz bû. Gelek hej wê helbestê kir bi rastî mizgîn. Dikare ji wê ji me bixwîne. Belê evîn helbesteke dirêj e û bi rastî ez jî hez ji helbesta dirêj dikim. Min dixwest bi rastî ji ber teknîka we Min pirsî me dixwest got muzîk di ber hebê bi rastî helbest û muzîk pir li hev dikin. Xweş dibê lê belkî ez ji bo xwe tenê deynim de ez baştir ji bo bînerê wa û temaşevanê me bixwînim. Belê. Helbesta payîz evîn yek ji helbestê evê dawiyê ye. Yanî di Oktoberê de cotmehê de min nivîsandiye. Ez ê bixwînim her halî ez şîrove nakim helbestê xwe normal. Küçük bîn ferahî divê. Belê, kerem. Payîza Payîza û dotmîra kubar her çendekê bi xemleke nuh yarî û tena ziyan bi bayî re dika û ba fîlebazekî xapînok û derewîna welat welat digera cî war jê re nîna. Payîza û ji bedena der gwîzan simûrên qehwerengî xwe çem dikin himêza zemînên gop veşartokên zayînê matmayî. Payîza û ji ber mayên pelên gohîn bi guhkên daran ve hela wistî mana yeko yeko xwe werdikin qeraxên rêyan. Çîçekên rengo rengo na û şopikên şopikên şeydayên bê mey û bada bi bîstikên serxweşiyê direngizînin payîza û payîz mîna bawermendekî bo dêst mijûlî razên afirandinê û bêdengiya nimêjan bûya. Payîza ji rista mehan sê morîkên cuda, berê rezan mîna guhanên siruştê. Ji dûşava weşiyan xum bi viyanê têne dagirtin. Payîza û refê qulingên goştkoçê westiyayî tên çêrînê û vedihewin zeviyên ji nuh cotkirî. Payîza ji pişka gela wê jî hîna jî hena sên germ û ji memikên asîmên xwina feke hûrik dêmên hinarên ji eşqê dirrehayî bi hêminî digernijînin payîza û xirênî. Payîza û xirênî bi biskên xelxelok ên van darê por gijlok şil fîtazî û nîv servekirî dikeve. Sir û serma êdî sebet û gencîneyên payîza dawîn dinixumînin. Payîza Payîza û simûrên can sivik bi hez û livên bê hempa û çivîkên ji germiyan re her amada û çîrok û çîvanokên ber bi oxira werzan ve û çîrok û çîvanokên ber bi oxira werzan ve dikim nakim giyanê min nateviza. Her gavek û qerçênî ji dilkên pelên çilmisî tête der. Kema neke, kema neke hê min û dilzîza payîz. Sîmfoniyeke bê hedana her bi sewdan dilîze payîz. Dubara sêbara parçeyên hestên melûl û ji berhev çûyî berhev dike û bi harmonî pêlên rewan dijenîne ey payîz. Payîza û sibê dê simûr li kakilkên zivistanê vegerin û dê pelên riziyayî û şaxên pelweşîn tevlî govenda axê bibin. Sibê ne çivîk dimînin û ne jî şopa pêkên min. Sibê sibê ne çivîk dimînin û ne jî şopa pêkên min. Bi tenê dê bi tenê dê mista destekî ku bi xameya payîzê hin nekirî. Bi tenê dê terîşên miradan û niviştên ku bi pendên demsalan û bi razên ciwaniyê avis li vir bimînin. Spas Evîn. Destê te xweş. Ma baş Gelek spas, gelek spas. Niza ez pêr çûm mizgîn, ez pêr çûm bi rastî. Tevlî ku zimanê te yê Kurdî gelekî xurt e, taban gelek axiftin henin, ne gelek hindik henin. Yanî te ji ber ku min bi Kurdî nexwendî ez niza ez wan nas nakim va ştexaliyan. Lê yanî nizanim te te govendê te govendik çêkir pel û û hina û yanî nizanim gelek saeta te xweş Mizgîn. Saeta te xweş. Mizgîn dixweş te bipirsim te klasîkî nivîsandî yanî çi dibêjin bi erebî qafiyê klas yanî helbesta klasîkî êgo Besta klasîkî mizgîn. Belê belê evîn belê evîn ji ber ku hinkî min got destpêkê me pertûk me pertûkê kurdî nebûn ji xwe helbestê klasîk ê ku hebûn jî kê wê dema zaroktiyê me bi awayê stranê ew guhdarî kiribûn. Belê. Ez ketim bin bandora ez ê bêjim heta strana folklorî kurdî ew ritma û muzîka tê de û her wiha dema dibistanê ez ketime bin bandora em ê bêjin urûdê erebî ez bêjim heta bin bandora endelusîya ta min hej wî şêweyî dikir min dest helbesteka em ê bêjin bi kêşa yanî bi şêwaza klasîk nivîsand helbestê mî berê wilo bû. Ji welat hatim 45 heta nêzîkî ez bawer dikim 45 50 helbestê min bi şêwaza klasîk hebûn. Pirtûkê te henin ê bi helbestê klasîkî ya neweşandin? Belê evîn min helbestê xwe 2010 da cara pêşiya çûme Rojavayê Kurdistanê helbestê xwe hingî anîn hinek bi avêtin bi rastî nema yanî helbest keça demê yanî dema xwe de xweş e. Me hinek hiştin min dî hinek ji wan helbesta bi kêrî awaz tê de hene bi kêrî stranê ne min ew î de çap kir. Min di ristek lala ristek lala de belê ew helbestê ku bêhtir bi şêwaza klasîk min çap kir min got bi rastî tiştine xweş tê de hebûn. Belku hunermendê Kurd rokê werin û wa bibêjin her wiha jî bi rastî helbestek di dost sêwa awazê wa li ba me hene yek ji wan nakê weke me got ji xwe hingî Xenî Mîrzo wê keçikê strandiye lê helbest nedî hene yanî Valentîn heye cema awazê hene hevjînên belkî jê re çêkiriye tişta wan be me hene. Te çilo jê xelas bû? Te çilo ji helbesta klasîkî xelas bû û tu çû wek dibêjin ana vî rengî te dinivîsîne ev rengê te dît şer hur ji dibêjin yan te çilo jê xelas bû? Evîn mirov dema ku dinivîsê mirov xwe xwe digihê gelek têgih û bîr û baweriya û mirov gelekî ji xwe diguherê li gor Pêdeviya demê lê ê min bi rastî ez wa pê hest bûm ku helbesta klasîk îdî sînoreyekî teng girtî ne. Min dî ez hez jê dikim carna hana ez wek ez bêjim te ez biçekî ez kêfan bê ez karim binivîsênim klasîk. Ez carna dinivîsêm ji xwe re ji bo xwe heta carna Facebookê ve derdixim. Min dî îde helbesta azad ez karim bêhtir bi azadî xwe derbibirînim, bêhtir bi wêneya derbasî bikim, tabloya derbasî bikim. Ji ber wilo belkî bêhna min teng bû ji ya klasîk me berê xwe daya nûjen. Belê. Çima me ev pirs ji te kir Mizgîn ji ber ku em jî destpêka wê gava tevlê ez bi erebî dinivîsînim. Miza helbestvan gava nih dest pê dike dinivîsîne weko ditirse weko ser anîşka kêrkê dimeşe. Tu bi xwe bi ritm digire û ew muzîka hanê ji bo tu nekeve. Bes hêdî hêdî piştî ku mirov qewîn bibe ruhê mirov zelaltir bibe wê çaxê kare xwe azad bike ji klasîkî taban. Bibûre evîn yanî te ez ê vê divê kêlî ez ê pirsekê wilo ji te bikim te behs kir. Yanî te weke bi rengê em ê bêjin urûdê erebî yê berê de te dest nivîsana xwe erebî kir. Na na urûd ew jê dibêjin qafiyê taban urûd ew tiştê hanê me xwendin bes gelekî zû dê yanî ji bîra min çûn ana tu ji min pirse ez tiştî ser wanan jî nizanim yanî gelekî zû di min xwendinin lê min hewl dida ku taliya xebera me hemî yek bi meselen elif bi wê heme elif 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 bi ez pê dihesiyam wilo ez wek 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 tu helbesta xwe ser xwe wilo girêy dide, wek got tu himêz dike. Ew jî ji ber ku wek got min ji te re got Mizgîn, ew jî tirsik e. Ne azad î, tu ne mutemekin e, tu ditirsi, tu bi xwe wê muzîka hanê digire ino ji bo tu nekeve. Ez wilo lê dinerim. Mizgîn, min dixwest tişkî din ji te bipirsim. Pirsê min gelek bi danîne lê pirsek ana hat hişê min gava ez ter şteğirîm çû ana ez ne mişkileyeke yek di belkî bê bîra min. Mizgîn. Sura şi'rî em bêjin bi erebî wilo dibêjin bi kurdî em karin em karin çi jêr bêjin sura şi'riyê yanî Wê net helbestê de wêneyê helbest helbestî. Wêneyê okey. Wêneyê helbestê li cem mizgîn çilo a yanî tu pê difikire xeyalê te çêdike tu dibîne tu his dike û gelo gava çêdibe tu bi kurdî dibîne yan tu bi erebî dibîne mizgîn? Tu dizanî evîn mirov çawa tişta dibîne ya dinivîsê ez dibêjim mirov çawa mijûl dibe di xeyala xwe de yanî di nîgaşa xwe de di hişê xwe de bi hestê xwe reha mirov çawa tevlî hevî çêdibe bi kîja zimanî tu difikirê yanî tu mijûl dibe tu wî zimanî jî kê dinivîsênê ev yek ev xela yekem. A dua wêne çawa çêdibin tu dizane me got em ê dîsa em her vedigerina min gelek care gotiye sîska yekem ew sîskana mane pêdivî bi gelek xwendinê wa hene ev wêneyê ku her roj mirov bixwaze xwe nû bike divê têkiliya mirov weke te gotî bi dengara ez pir ji mozîkê mozîka bêdeng yanî pêdivî pê tuna li îraniyata de guhdarî dikim ê kevn li îranî li yûnanî evaya rolekê bandorekê ser min dileysin ku ew weke wêna li ber çavê min di nîgaşa min de çê bibin. Bandora belî belkî û bêhna kulîlkekê li ser min çê dibê tiştine di berê tên bîra min wênen di serê me de çê dibin. Ez piçûçkayî ve ji wa kesa bûm bi rastî ku ez pir em ê bêjin ereb dê muxeyle bi nîgaşê xwe ve ji piçûçkayî ez ser text li gund tê bîra min min ji xwe re ewran temaşe dikir û ew ewr li ber min ji xwe re dixistin tişt yanî di belê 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 ew çê ew çê dibin. Belê çê dibin. Eger min bersivata belê belê wilo belê belê saet xweş miskîn ez têdigihişt ji dixwaz bêje. Taban pirsek hatiye ez dibê qey pirs gelekî tune ne bi rastî dîsa em bi xêr hatina mêvanê xwe dikin teva em gelekî kêfxweş in hin îro bi me re ne. Pirsek heye ji Xalid Huseynî dibêje لدى لدي سؤال دبيجة هل يمكن للشاعرة مزجين أن تحدثنا عن رؤيتها للقصيدة الشعرية؟ ما وضع اللغة في القصيدة أو أي كيف تنظر إلى اللغة الشعرية؟ يعني ez deqey pirsa yew pirsa wî pişkî nêzîkî pirsa min e bes belkî bi rengkî de ew dibêje Tu çilo li ziman dinere di helbestê de. Ziman çi ye di helbestê de? Gelo ziman ştegalî tenê ne em ê deynin ber hevdû sûreteke di mejiyê min çêdibe ez datînim. Tu çilo li vêna dinere mizgîn? Belê evîn deqeke ez jê pirsê bixwînim val pêşiya min. Belê rêz û silavê me ji bo Doktor Xalid Huseyn bi rastî me got me got çawa çawa mirov pê hest dibe çawa giyanê mirov em ê bêjin labitê mirov weha weha dinivîsê di ziman de di helbestê de di helbestê de ziman di helbestê de ji hêmanên herî sereke ye lê ev nayê wê wateyê ku mirovek xwedan ferhenga belkî mirovek heye Mirovek heye ferhengê Kurdî çêdike, me bêjin ser asta zimanê Kurdî. Mirovek heye warê etîmolojiya zimanê Kurdî de, peyvsaziyê de, hevoksaziyê de, her tiştî de bi zimanê Kurdî xurt e, lê nikarê ew riha hunerî li ba li ba wî nîne. Rola ziman di helbestê de gelekî ziman hemî helbest e, lê pêdiviya wî bi gelek tişta heye ku ev ziman, ev hestan, ev hestane bêne derbirîn. Ziman tenê têra wê yekê î de nake. Erê min hez zimanê Kurdî kir bes gelek gelek tiştê dî jî kê pê re bandor bandor bi hev re kirin heta ku ev giyana îro ez ê bêjim li ba min ya li ber helbestvanekî têta têta afirandin. Mirov ez bawer dikim Doktor mirov dema ku ku bi erebî em ê bêjin dema ku destpêkê di bin bandora erebî de dimênê û her bi erebî mijûl dibê tefkîra wî hişê wî nîgaşa wî her tişt bi erebî dimênê dibe ji nikarê ji bin wê bandorê derkevî çi qet îro tu zimanê ku tu hez dikê pê binivîsê tu nêzîkî wî zimanî bê bêhtir mirov dikarê xwe xwe derbibirê. Erê ez dîsa dibêjim yanî ziman faktorekî sereke ye di helbestê de lê ziman tenê têrayê na nake mirov helbestekê binivîsênê. Belê, belê. Belê. Mizgîn helbestek te heye bi navê Himbêza Axê. Dikare ji me re bixwîne? Belê evîne nizanim te ew jî helbesteke dirêj e. Ya. Nexeme Mizgîn ma wek dibêjin xeleka me ser helbestê fa em ê helbest bixwînin dirêj bi ti problem tune. Belê evîn dilên fêketî himêza axê dilên fêketî 2019an de min nivîsandiye nehatiye belavkirin. Ew projeya ku em bi deng wek klîpekê çêkin ez spasiya muzîkjenê Kurd Xenî Mîrzo dikim ku bi rastî ji me re weke dibê bi ûdê hinek teqasîm hinek rêkirin lê bi rastî hê me hazir nebû amade nebû ê got çêkir muzîk şaş bikaranî helbesteke kûr e û ez ê bixwînim dilên fêketî hêdî hêdî evîn bes tu karê xêrhatina mêvanê xwe tiştek şikbî ez hez dikim çek muzîk ji bo min tenê hevê. Belê belê. Me jî dixwest rastî me jî dixwest ku ez yanî muzîk û helbest gelekî bi hevdûr girêdayîn ez vî tiştê xweşik fêm dikim mizgîn. Lê me min dixwest bi rastî ez li vê derê muzîk deynim lê seda çêdibe xweşik dernakeve deng û ewna ji ber wilo jî te azad e tu muzîka xwe deyne bes mixabin em nikarin muzîka li vê derê deynin. Belê evîn min jî pirsî bi rastî rast e wiha dirist e. Lê ji bo kesê dixwînê ez niha weke dibê bêhtir mirov xwe nas dike ez bêhtir muzîkê re rehet im bi rastî. Pirsek hatibû nizanim kî nivîsan bû li ber çavê min ket ez bawer dikim bi erebî evîn em ê bixwînin bes digot çima tu sirt dixwînê belkî zimanê min wilo ye nego ez sirt ez wilo ez têgihiştim got çima tu sirt dixwînê yan tişt ne wilo bi rastî ez nego sirt dixwînê zimanê min belkî sirt e gotin min re bilêvkirina em xelkê em ê bêjin ê tirbespiyê a aşîta belkî wilo ser tiştekî ser xwe nebêjin xerbî xwezî xwezî ew pirsa ger hebana ew çîk ew mudaxilanê ez wilo li ber li ber çavê min hat xem nakê mê veger kerem bik miskîn belê Hêdî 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 find û şemalokan fêxînin. Dibe ku xirecir giyanê wê bêdengiya bêhempa biazirîne. Di himêza axê de dilên hîn sincirî hene. Hêdî hêdî kerwanê xwe yê xemilandî bi rê ve bibin. Dibe ku pist e pist matmayîna bîstikên hêmen bilerizîne di himêza axê de. Dest Destên Baş e wilo dengê Mizgîn gelekî baş berdewam bik eynî. Mu musîqa danî mu musîqa danî kek baqî baş bû dengê musîqa min ne ne xerab bû. Berdewam bik kerem bik Mizgîn kerem bik. Belê dengek muzîkeke xweş wê dê hat ji xwe. Belê manayê baş e. Ya temam bik ne hewcî til musîka guhdarî bike va mişter danî. Temam ji mir baştir e wela gowlo hebî. Hêdî hêdî kerwanê xwe ê xemilandî bi rê ve bibin. Dibe dibe ku piste pist matmayîna bîstikên hêmen bilerizîne di himê zaxê de. Destên hîn da girtî yayê rindekoyê hene. Hêdî hêdî û bi gavên sivik werin dibe gobayê kur. Aramiya dîmenên dil tezîn bibezîne di himêza axê de canên bijî nêva hela wistî hene. Ew cangoriyên bedew û şepal hîn girêdayê rexê jiyanê û dilbijokên evînê ne. Hêdî hêdî me we ew firmêskên avrayî nedîtin, hesreke zelal im. Hesreke zelal im ne ji çavê wê jinê tê me xwarê û ne jî tevlî. Xwê siya tehl dibim hêsir bi hês. Di davika dîmenê de zencîrkirî ma. Ne dirjim û ne jî rûyê melûl dikarin min bidin alî. Hêdî hêdî awa ew keça qasê bûkaniyê nedît û nedît çawa bê hedan bi tilîliyan zavayê derbeste textîn de ra ketî ji xewa şêrîn divejan. Hêdî hêdî, hêdî hêdî werin kunafeke hûrik dêmên bîstikên bêdeng nixumandiya. Joriya asîmên ji rista ke dizê têreke xwe ricî tê te xwarê. Ma we ew, ma we ew tîrêja pîroz nedît, ma we nedît çawa li jêr, li ser gerdena qadê şîlaneke pemba bi gernijîn, bi narokên tijevîn, bi hilm û Bîna bihuştîn xwe wer dikir beravê jiyanê û bextê rojê. Hêdî hêdî. Hêdî hêdî. Werin. Hêdî hêdî birêve werin li qeraxên wan xacerên zuha şopikên evînê hena. Û hîn li heman şopikan dilên sincirî ên nedîtber hene. Ew eşq e, ew eşq e a ku me sermest tavêjê ber û sîngê zemînê. Ew hezkirina a ku me serxweş, şil fîtazî, li ser têlên rêsiyayî, li ber gurmîna topan û barîna guleyan radixînê. Hêdî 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 mûm û şemalokan fêxînin Di çavên dayikên melûl de rondikên nedîtber hene û di tiliya evîndarekî bêmirad de hîn gustîlka şîraniyê dijenê. Ji bo heza mezin rûyar her dikenê. Hêdî hêdî di darbestên sar de canên lawîn hîn xewnên law dibînin. Hêdî hêdî û tu, hêdî hêdî û tu were ey yara ji bejna spîndarê, ji keskahiya zeytûnê û ji hilma beybûnê were. Were ey yar, ey yara ji ber mayê hesretan, nevî çirka şevguhêrkên dilbiêş were. Were ji memikê, ji mêhtina memikên kîjan xemê tu wiha firişk bûya, ji mijandina pêsîra kîjan çiyayî tu wiha sirt û serhişk bûya. Were ey rêst nêrgiza, were ey rêst nêrgiza ku ji himêza çarînan xwe vedizî, ey perwaneya ku li hawîrdorê çirayê şûşa me ya sor de gevizî. Were hêdî hêdî û bêdeng were li guliyên darbeniyan ve giyanên ji eşqê de girtî hene. Were ji hêsirên tenêtiyê, ji xwîdana bîstikên xembar veşiştî were. Were morîk şînê li tizbiya demê xwe veqetîne. Kelkela gela wêşê ew li te sar e û sar in bîstikên bêdeng û sar in dîmenên bêreng û sar in dilên ku doh sincirî bûn û sar in sar destên nervînê, sînorên birînê û axa zemînê. Were ey yar hêdî hêdî were serê xwe bispêre gora sar û ji berxê bê mirad ra ji hezkirina dilî, ji germahiya dest û milî çirayekê fêxîne, were kerwanê hespên hêviyên xwe li hev bicivîne, were ey yar, were ey yar hêdî hêdî were. Dirêj bû evîn. Destê te xweş bin. Na Xwarê Quran mizgîn hingî xweş bû. Te ji go ez bigirî. Saniç gelek cara mizgîn gava tu pê dihesî wilo helbest wil qeysî xweş e wil qeysî kare destê xwe bide kûr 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 kûrî rihê te zane. Wilo carna ez ecêbmayî dibînim wilo ziman çi qeysî yenî yenî nizam tu pê dihesî wek sihrek e mizgîn wilo sihrekî wilo dihêle ku ku hemû tişt di hundirê te de bilivin. Heta tiştê ku tu ji wa fêm nake, heta bîr anînin, hestin, welat, êş in, kêfxweşî ye. Yanî min min li helbesta te guhdarî dikir mizgîn tevlî yanî sûretê tê de gelekî xweşik in. Wilo wek ku dinya wilo li ber te wilo diftile. Zana ev derwîşê ku diftilin mizgîn evê ku ku wilo eynen wilo ez pê hisiyam wilo wek ku ez yanî min bir dinyayek di bi rastî. Saet xweş mizgîn, saet xweş. Spas Evîn. Evîn tu pauzekê bidi min tu helbestekê ji me re bixwîne. Min helbestê dirêj dirêj helbestekê tu ji me re kerem ke bixwîne. Xwedê min helbest min hazir nek yani ne li ber min ana ewelen ê bi erebî û me bi kurdî me bi kurdî gotî ez naxwazim xera bikim bikim erebî dizane. Tiştek nabê em newlo sirtin bi rastî em hez zimanê xwe kurdî dikin lê em ne sirtin. Em newlo hişkin bi rastî em Ana ana tiştek hazir li pêşiya me tune yî mizgîn. Heger ana belkî kelîk de ez hazir bikim. Mizgîn gava tu diqeherê tu çi dikî mizgîn? Aha gava diqeherim. Gotinek evîn gotinek Ernest Hemingway heye. Dibêje gotinayê pir xweş e bi rastî kûr e. Dibê pêdiviya mirov bi du salan heye da ku fêrî axaftinê bibe û pêdiviya mirov bi 50 salî heye da fêrî bêdengiyê bibe. Belê, belê. Belê em mirov Bêdeng dibin. Ne, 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 ne got bê. Îro em piçekî em bêjin em mezin dibin ro bi ro, em bîrewertir dibin, em têgihiştîtir dibin. Belkî mirov bêhtir xwe nas dike, tiştê ku berê mirov jê aciz dibû, belkî îro mirov pê dikeneyek dibêje çima ez ji wî tiştî bêhna min teng bû ya Weke dibêjî ez aciz bûm. Belkî ez bêhtir êm evîn ji destpêkê û heta niha ji wa kesa me xwe tavêjime bextê muzîkê ji ber ku nivîsandin belê ku ez karibim binivîsênim ez ê binivîsênim lê te nivîsandin jî hema ji xelkê wê em 24 katejimêra dinivîsênin. Na taban. Belkî ez xwe tavêjime bextê muzîkê him bêza muzîkê û belkî ji xwe bigirîm belkî nizanim. Belê belê. Taban nizanim ê bi nerîna min bîr û behweriya min mizgîn êş ferq e yanî ana Heye yanî te aciz dibe ferq in mirov ji gelek tişta aciz dibe di jiyanê de heye tu ji karê xwe aciz dibe heye tu hundirê te aciz dibe tu ser zarokê xwe aciz dibe tu ser welatê xwe aciz dibe ey me ez bînim mizgîn her yek ji vana re dikare bi rengkî yanî mirov bi reng bi reng teamul pêr dike yan bêjin diebirîn ser xwe diebirîn ew diebirîn ser xwe çawa çê diebirîn tebîr çi ye bi kurdî xwe der bibirê xwe der xwe der bibirê der bibirê yani xwe der bibirê ez xwe der bibirim alî xwe der baş baş ez wilo dikim ez wilo dibêjim bi rastî ji ber ku ez dixwazim pêş pêşî hemû pînerê me yî delal bikin ne eyb e ne ciyê şermeyê ku mirov biecib Ne cihê şermeyê ku mirov xwe hîn bike û bipirse û bêje û bixwaze. Ez ez ji ber wilo jî ez ez ji wilo nehesim. Mizgîn huner çi stand çi ji te stand û çi da te? Ez bi rastî bêjim evîn min got ez ew kesê ew kesê hunermend bê çi rengê hunerê bê Şêwekarî bê, nîgarkêşî bê, helbestvan bê, romannivîs bê, em ê bêjin hin kes nexşeyan çê dikin, gelek muzîkjen bê, gelek rengê muzîkê hene. Ez dibêjim ew mirovê herî bextewer in, erê pir nazik in, pir hestiyar in lê ez dibêjim mirovê herî bextewer in ku Xwedê ew hilbijartin û ev talent, ev behrî xistiye dilê we de. Tiştê rastî tiştê ku daye min ez bawer nakim tiştek birbê ji ber ku ez jinek wiha me bi rastî kesê derdora min zanin. Belkî ew jinê ku nanivîsên jî ez bi rastî em daxwaziya lêborînê dikim. Ne ku em weke me gotî pesnê xwe bidim ew jinê ku nanivîsên ji me di malê xwe de ne jê hatî kirdin. Ez jî weke jinek kurd hemî karê mala xwe bi heft dista heşt dista dixebitim. Lê ji bêhtir. Bêhtir daye min, zanê bêhtir evîn îro daye min ez bêhtir her ku dinivîsîm bêhtir bi rehetî bi zarokên xwe re, bi hevalên xwe re, bi derdora xwe re ji ber ku ez rehet dibim yekem tişt bêhtir ew hestên ew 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 tîrêjên hezkirinê ronahiyê dilê min de gurtir kirine ku îro ez dikarim bêhtir keseke lê lêborînê ez bixwazim û ez bibûrim jî kê. Tu tê giştî çawa bî. Belê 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 belê. Ez dibêjim hemî tiştê baş dana me lew hestekî nazik e û belê diltezîn e jî di heman demê de. Belê. Mizgîn tevlî go dizane yanî helbest ne wek siyaset e, ne wek em bêjin çîrok e, ne wek firq e, helbest tiştekî firq e. Wek wek helbestvan, wek jinik helbestvan Mizgîn di civaka Kurdî de, di di Ewropa de Ji ber ku te helbestê dinivîsîne, ji ber ku te tişkî tenik dinivîsîne, tişkî gelekî nêzîkî hest e, nêzîkî hişkirinê ye, nêzîkî êşê ye. Ez bawer im gelek xort, gelek keçik yanî dixwazin derî vekin. Yanî meselen bên kula xwe ji te re bêjin, bên meselen raya te bistînin bi tişkî ew na. Heya kîjan dereceyê tu vî tiştî qebûl dikî yanî. Tu dihêlî ku xelk bidin û bistînin bi te re li ser meselen helbestê te yan tu alîkariya wa dike. Meselen ana ez ê nimûne bînim. Gelek cara namin ji mir tên meselen ji xor tên ya keçikin meselen ino yek ji wana keçikek ne zû de. Yanî mesajek ji min re ştibû nizam ez ecêb mayî mam. Digo evîn kêlîka ku ez aciz bibim, kêlîka ez bêhna min teng bibe, ez têm ez ji te re dixwînim. Tu min dibi dinyak de, tu dinya li ber çavê min xweş dike, tu xusûsiyetek ê helbestvan heye. Jiyana te jî heye mizgîn, zarokê te jî hene wek min, kar îla axirî. Lê heya kengî tu ji wextê xwe di va xelkê got te dixwînin. Xelkê me dixwînin yan evîn te pêşî got eger hinek şîretekê bixwazin yan jî şîretek yan bên meselen ji te bipirsin wala meselen mizgîn ez ez problemek me heye meselen keçikek ya xortik problemek me heye ez dixwazim te alîkariya min bike me hij helbestê te kirine te gelekî te nike ez dibînim nerîna te di jiyanê dixweşik e tê berseva wa bide gelo mizgîn yan tê derî bigire. Evîn li vir zanê em ê cudayiyekê bixine pirsê çawa kesek jinek keçeke nû hatî helbestê nerîna min di helbestê xwe de û min çopînê û te got kesek ku pêdiviyayê bi alîkariyê hebê. Ez rastî kesê gelek ez dibînim nav di ber çavê min re derbas in ji malbatê ne ji hevala ne ji dostana û hemû kes cihê rêzê û rêz û silavê min û hezkirina min ji bo we heye val vê dêne. Belkû em ji we em weke malbatek piçûk îro di malê de ez ê bi giştî vê bêjim em ne çalakvan in di warê civakî wa de lê bi rastî em ê bêjin perwerdahî yan em ê bê hevalê min belkî birayekî mezin e ya cihê baweriya ge cihê rêz û baweriya gelek ji hevalê xwe û dostê xwe ye em rojane tevlî pirsgirêka dibin. Di dema korona de pir pirsgirêk çêbûn di nav kesin Malbatê jin û mêran de di nav hinekî derdorê ewana tên bi rastî belku em kes ne nemûne bin ji wana ez nizanim çima lê em derbasî nav wa pirsgirêka dibin ez tim jî kê bi rastî hemî zanin ana ez ê bêjim zavana me hene gelekî ji me hez dikin gelekî jî rêzê didin lê dibêjin mizgîn tu ser jina de nadê bi rastî nego ez ser wana ez dibînim gelek Mêr dixwazin pir bi awayekî dîktatorîk yan bibêjin pir zoriyê dikin. Nema min bes bi zoriyê îro dema berê bilêdanê wa tiştan e. Vê zoriyê piçekî hestê jinê, piçekî wê hestê nazik, piçekî hay jê hebin. Vêca em li wir beşdar in evîn ji ber ku hevalê min derbasî nava dê ez mecbûr im ji nare jî kê em alîkar bin. Lê evîn di warê Ana di Facebookê de gelek em ê bêjin di ezmûna xwe de gelek dilê xwe digirin divê te yekser bersiv nedaya. Ez bi rastî keseke wiha me ku demam hebê em jin tu bi xwe jî vê ezmûnê re derbas bê. Tu helbestekê rê dikê ku rê te dibêjê pêdeviyayî bi tu dersekeyî arîkariyayî dikê tu diçê evîn. Mêr li wê lê dimênin. Evaya taybetmendîk me jinê kurdî nivîskar heye ez tê nakim çima mêr evîn ez bi rastî daxwaza lêborînê dikim ew kesên xwe rewşenbîr dibînin mêr ew kesên nivîskar demê dawî ez wa tiştin ber çavê min re derbas dibin bi rastî em em bi çend desta bin. Ez hez dikim alîkar bin. Îro xortek got baweriyayê min bê bes zanê ez çekî sirtim divê weke min bikê divê li min guhdarî bikê. Keçin hene ezmûneke me hebû berî çend sala xortek bû bi rastî xortek bû. Got helbestê me hene ji min re rê kirin min got pêdiviya min bi demê heye xeyîdî nemayî de vegerha min dî li ser mesaj yanî ew helbestê xwe hemî jê birin. Erê Xwe problem ev e mizgîn ev ev jî pirsek ji pirsê min bûn go yanî ana wek helbestvan xwe ser Facebook û li malpera û ewna wek helbestvan xwe pêşkêş dike mizgîn ji xelkê ji werê go xisûsiyet li cem te namîne paspor li cem te namîne ji werê go mizgîn 24 saeta divê helbesta nivîsîne gelekî kûr e gelekî tenik e gelekî xweşik e femanayê divê 24 saeta berseva wa bide û li ber wa bimîne. Rastî ev şaştî ki yanî bes hin bi hin ez diqey ew jî yanî xwendevan xwendevan çi bi kurdî bi çi bi erebî hin bi hin digên vê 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 çikehanê mizgîn yanî dibînin fêm dikin ino nivîskar tiştike û jiyana miro ê taybetî ew tişkî dine. Mizgîn belê. Belê min xwest ez bes tiştekî li vê vê bêjim. Ez ê wek nemûnekê bêjim. Dehel ez ê ez ê di nemûne tenê bêjim wek em ê bêjin derbasbûnek biçûk. Min di hevdîtin xwendin, di muqabelat yek bi Ehlam Mistexanimî re yek bi Gade Seman re. Gade Seman helbesteke helbest dinivîsan ez bawer dikim û Ehlam Mistexanî ji xwe romannivîs e. Ehlam Mistexanimî ew weke jin hez nake bê bê xulamê min ya xadimatê min ez jî hez nakim vê gotinê bêjim. Dibê jêr pirsin dibê tu kengî dinivîsê wext dema di axaftina xwe de ev ji mêj ve bûha berî deh 12 sal e belkî. Dibêje alîkarê min li malê hene. Alîk di alîkariyê wê hena wexta ku romanekê dinivîsênê na. Tê bîra min careke dî min hevdîtineke Gade Seman xwend dibêjê dibê dema ku tu wilo dixwazê binivîsênê û pêdeviya te demê ev dem ser me hemika ve derbas dibin evî. Ku em dixwazin wek sofî dibê xelwet em pêdiviya me pê heye. Ew dibêje dibê ew raş xwe re em ê bêjin apartmanekê şiqekê ser behrê li ser beravê deryayê ez kirê dikim û ez çimûr dinivîsênim. Îro zilamê mêrê Kurd ew ê kesê rewşenbîr kesê normal ew kê sersera û serçava û bes ew kesê ku xwe rewşenbîr dibînê wê rojê camêrekî nivîsa bû digot jin Vê manê bi erebî hate vînûro got ma piştî zarokê xwe dirazêne û mêrê xwe razî dike tiştna wiha bi rastî ez matmayî dimênim. Baş e. Nizam mizgîn bi rastî ev ev problemek wek ku dibêjin mezin e jî û yanî ev derî gelekî vedike li pirsên di pirsê berdanê pirsê ev di civaka me yê kurdî familiya me yê kurdî piştî ku derdikevin Ewropa û ji hev dikevin yanî bi rastî gelek gelek ev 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 pirs gelekî vekirî yanî kare me bibe gelek dera mizgîn. Ti wek jin mizgîn wek nivîskar ti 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 li azadiyê çilo dinere wek pîrek ti azadiya pîreka Kurd çilo dibîne û azadiya pîreka I mean zilamê Kurd çilo dibîne ferqa neqeba wana di çi ye? Ê min nerîna me mizgîn bi nerîna me ez bînim pîrekê me yê Kurd pîrekê Kurd ana bi nerîna me go bêtir azad in ji zilam. Tevlî go pîrek hestê wê tenikin û wilo gelekî zû wek ku dibêjin adjusting pêr çêdibe teaqlum pêr çêdibe em bêjin bi îngilîzî dibê adjusting. Bêtir tevlî civaka Ewropî dibe bêtir ji ber ku kor jî difikire hestiyar e kurd difikire karê xwe biguherîne lê zilamê kurd bêtir wilo hişk dimîne bêtir wilo heta nerîna wî ji azadiyê re ji pîrekê ferq e. û fa ev tişt ez bêqey sedemkî gelekî mezin e ku gelek problem jî di neqeba jin û mêr çêdibin xisûsan evê ku neh derdikevin Ewropa wana. Çi tu çilo vê çîkê dibînê mizgîn? Evîn li ba min ez dibêjim ew mirovê em ê bêjin zanê çawa ew mirovê mirovê di hişê xwe de azad mirovê ku di hişê xwe de azad jin bê mêr bê Ewropî bê Kurd bê kî bê azadiya bê dawî azadî nevekiriye bê dawî. Tu zanê çawa evîn azadî azadî sînorkiriye çima? Ez azad im heta sibê lê ku dema îro ez ê bêjim ez ê muzîkekê pêxim di mala xwe de ez ê şahiyekê em kurd hij dengê bilind dikin belkî em wilo jî dengê me jî bilind e em hij muzîka bilind dikin lê ez dizanim cîranê min ez azad im tevgera min û ez têkiliya hemî azad e lê ez dizanim ez ê wî nahêlim xewayî jê bibim ez ê hêlim ku acizî çê bêcem. Demek azadî ya min sînorkiriye divê hingî mirov xwe kontrol bike, mirov vê xwe kontrol bike. Îre te te got jina Kurd ez bawer dikim mêrê Kurd jî belê piçekî sirtayî belkî heye, belkî ew jî ji wa ji wa em ê bêjin ji wê kûrahiyê ji wê tariyê derketina rê didine jinê. Lê ez dibêjim jina Kurd divê zanibê sînorê xwe ê azadiyê. Azadiya bi heta kîja radeyê evîn. Em îro mirovna rojhilatî ne. Na, em mirovna rojhilatî ne. Taybetmendiyeke jina Kurd heye. Taybetmendiyek jina Kurd heye heta sibê bavê min, birayê min, hevalê min azadî tev min re ye. Lê divê ez abim wê azadiyê bi kar bênim. Îro azadiya min ez ê her kêlîk di cihekî em ê bêjim ji bo ji nazê bêjim her kêlîk hûn ê cihekî di medya dîgîtal de bin di vir de bin di vir de bin ji gelek pirsgirêk ana çê dibin ji ber vê medya dîgîtal ji ber têkilî ji ber kesek hene bi navê sexte derbas dibin. Jina Kurd a azad divê zanibê hişê xwe de vekirî bê zanibê wê azadî heta kîja derecê heta kîja radeyê tê li dûv tê tê li dûv herê. Azadiya min îro evîn taybetmendiyeka mêrê Kurd heye nikare zaroka va îro belkî nifşên û hatî baştir bin wê baştir ji me bin. Taybetmendekê mêrê Kurd heye dektor bê nivîskar bê rewşenbîr bê nikare gelekî bêhnayî zaroka nefera evaya ez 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 civata derdora xwe dibînim na. Pênayî nefera ji jinê tê xwestin dêmek ez jinek ez nabêjim gerek herdu kara hevbeş bibin. Lê dema ez bîr wê pirsgirêk çê bibin. Ez li derve kar nakim, ez ê guh bidime zarokê xwe. Belê, belê, belê. Ew jî ew jî pirseke mizgîn bi rastî ji ber ku gelek pîrek gava kar dikin wek gote got yanî deh destê me miro tune ne di destê te henin. Tu vediger malê tu teebî tu westiyayê tu yanî têra li malê jî kar bike gava alîkarî tune bi rastî gelekî zehmet e. Ji wir yanî dilê pîrekê dimîne. عاجز dibe bêhna wê teng dibe فبالتالي dibe مشكلة و dibe problem û tiştin dijî çêdibin mizgîn gava tu dinivîsîne fikire ka gelo ev ê gomo bixwîne ev ev kesê goyên bixwîne çi dixwaze yan jî yenî Tu ji bo xwe dinivîsîne ya tu ji bo xwendevan ê ku ji te re bixwîne tu bêtir dinivîsîne? Te dît mero wilo carine jê neqaba her du aliya de kîjan rex wilo bêtir te dibe? Bi rastî evîn berkî rok ro mirov ber bûyekî va ke helbestvan tê ku mirov hez dike tiştê xwe binivîsênê. Bes gelek caran civata me civateke me em hinekî civateke konseratîv in. Em hez dikin ku helbestvan çi jin çi mêr tim êş û azarê milet bi rengekî vekirî bêjê. Gelek cara li mehrecana helbestek ku wiha em ê bê bi rengê bilindgoyê bê ilqayê bê bêhtir tê hezkirin ji ber ku belkû têgihiştin bêhtir çê bibê. Ez hez dikim bi rastî îro ez ê biaxivim ser îro ez hez dikim ez xwe binivîsênim bêhtir ez xwe bêhtir derbibirim. Çi laşê min de çê dibê belê. Belê. Mizgîn pirs ki li vê derê hatiye kirin dibêje Mizgîn lîmada ji bêbext Sîno dibêje Mizgîn lîmada yeteherreb egleb şuara min eşşar el-mewzûn. Çima jê baz didin? Na êm ez niha îro di li gor ez medya dîgîtal Facebookê wa dişopînim ez dibînim gelek helbestvanê me gelek jin jî kê li Bakurî Kurdistan ana çend jin hene ez dibînim bêhtir hemî strana helbesta mewzûn yanî ya ya bi kêşe ya pêlewaz Hemî çarînan gelek ji wa dest pê kirine dinivîsînin. Kes jê baz kê kes jê nereviyaye lê ev dimînê bi azadiya derbirîna mirov re yek mirov di kûdê de xwe dibînê. Îro ez bêhtir xwe di helbesteke azad de dibînim ez bi rengê xwe helbesta min ê azad jî li gor xwe dinivîsênim ez ne li gor îro çawa Qedrîcan berî çend sala helbesta me bêjin li asta Rojavayê Kurdistan bi helbesteke nûjen beşdarî Em ê bêjin nexşeya wêjeyî bû. Belê, belê. Belê. Mizgîn Mizgîn û bîranîna welat. Bêrkirina welat yani yanî bêrkirina bêrîkirin û bêerê ya mizgîn û bêrîkirina welat dikare ser vê de em piçkî wilo ji me re bêjin yan helbestkê ser bixwînî yan Zanî evî me bi 10000 5 salî de derketiye yanî te ana ne wek berê nizanim heger te ana bêriya welat dike bêtir ya kêmtir çiloyî ev nan li cem te ez nizanim. Dibê pirsê ji xwe bipirse vîn rastî mirov bêriya axa go go mirov çavê xwe lê vekiriye giyayê ende ku ew kulîlk û ew ew şînayî û ema her tişt bi rastî me bêriya car li wir ew her car meztir dibe û biçûktir nabe Ez bêjim ku mirov dimire jî giyaneyekî bêriya wir dike ya heka laşeyekî li vir bê jî ew giyan ji xwe misoger vedigerê wê axê. Bêrîkirin 2012 de xortekî me Kurd ji min re nivîsand me got go ser Facebookê nû derbasî Facebookê bûm ji min got go destê tiliyên te ji koketî têlên da tiliyê te ji koketî giyanê asîman pîne dikin xortekî me helbestvana ji min re şiyan min helbestek ser nivîsî bi cazê destpêkê tenê bêjim bêrîkirin min jî jê re got tiliyên min ê ji koketî Têlên welatekî wêran hevrêz dikin, pişkojên êşê vedikin û di berê vê bêrîkirina bêçara fêketî werdibin. Ez ê li vir bisekim ev helbest dirêj e evî. Belê, belê, belê Mizgîn. Mizgîn gelo mirin te te yanî ne te aciz dike. Yuerrîqokî bi kurdî te ji min got çi û min ji bîra kir Mizgîn. Tu çilo li ya ez bers ez pirsa te têgihiştim. Bêjim evîn gava mirov çêdibê mirin û jiyan cêwîkê hev in ê heman zikîna. Diyarda fênomenek rewa ye durist e lew em pê diêşin. Belê çawa Car carna îro mesela me bi dewşa korona de tiştekî wiha hate di jîngeha me hemîd bin bandora gefa feyrûseke wilo de ye mirov ser kes û karê xwe ditirsê. Belku ez ditirsim mirov em hemî jî em ditirsin bes mirov car carna car carna hest bi yekî re ku yek mirov kesekî nêzîkî xwe ava ya jî kê bi rastî hemî jî me ji vê peyadê helvexwariye giran a. Da ku mirov xwe dûrî wan nerîna wê azariya ku mirinê wa divê mirov bijî berdewam bike jiyana xwe jiyana xwe dagirê rojana. Belê, belê. Mizgîn pirsek di hatiye بێکەس تێلۆ دبێژێت بێ الحداثة الشعرية الآن تعتمد على اللسانيات ما رأي الشاعرة حول هذا الموضوع؟ چاوە؟ ئەز دقەی لسانیات نظام چ قەزداوینا پێ قەزداوینا زمان وەک vocabulary وەک اشتغالی وەک چ نزانم سیمۆلۆژیا دەبێژە ئەز. بەێ هەلبەست هەلبەستان و ژەن کە ڕاست نزانم مەبەستای ولۆ بەیان ژی بەرکی بچکی زەلالتر ژمەرە بکێ زەلالتر قوربانم بەێ. بخێر هاتی بێ کەس تێلۆ ڕێز و سلاڤێ من ji bo te وەکە بچەکی تژمەر ولۆ هەسانیتر بکە بەلکی نزان مەبەستا تە هەلبەستان و ژەندە زمان یان ت چاوا تخوازێ بێژێ شکەرە ما خۆ بچکی ژمار هەسانیتر بکە بەلکی ژمار زۆر بێ. بەێ طبعا بخێرهاتنا دیسد بخێرهاتنا حەمە مێڤانا دکەن مایا نارین لەیلا نزانم ینی ئەز ناوێ وە یەکۆ یەکۆ بێژم بڕاستی وێ ساعت کێ پێ هەرە بس ئەم ئەون حەمە جیێرێزێن و حەمە دلێ مەدەن بڕاستی ئەم gelekî kêfxweşin hûn merene îro مزگین تا هەلبەستک وەرگەراند بوو هەلبەستک مە عەرەبی تە وەرگەراند بوو کوردی ئەس پێ ئەولۆ یا تە تخواست گوت بخوین تە گۆژمە بیرامە ڤام ئانی بیراتە. بەێ ئەڤین من ئەv هەلبەست وەک نمونە ئەڤین گوت خۆرتەکە دی وەرگەران گەلێ من جی بڕەنگێ خۆ وەرگەران من خواست خوشکە ئەڤین رە بێژم و ژگەلەکی گو بە عەرەبی ببورە ئەڤین برایێ بێ کەس تبچەکیش مەڕ تب کوردی پر زیرەکی بێ کەس کوردیش مر بنویسێش کەرەمە خوا bi کوردیا مە بنویسێنە بچەکی سپاس دکم. من خواست هند بێژن. Hin dibêjin zimanê Kurdî nikare yanî ji aliyê wergerandinê ve em em wernagerînin ji ber ku nikare. Îro min berî niha di bernamekê de got dema ku em Sîsirkê Hesinî ya Selîm Berekat vegeraye Kurdî û bi rengekî ciwan îro gelek şah eserên cîhanê wergerandina Kurdî gotar û tişt gelek tiştê di warê em ê bêjin zanistê te têne wergerandin dêmek zimanê me Feraha. Min xwest ez xwişka Evîn re min got ez ê wek surprizekê bihêlim lê bi rastî îdem jê re got min got ez tirsim bê helbestek wergerandî ya Evîn Ibrahîm. Ez ê ma jî min jî mafê wê dabiyê. Balkêş e ku helbestê Evîn bê enwan in, bê nav in, bê adrês in. Erê bê nav in Mizgîn ez nikarim navê deynim. Ez Nizanim hel hundirê me hingî azad e. Ez pê dihisim ku ez nav deynim ji helbestê ez pê dihisim ez dikim qefesê. Ez nav danaynim. Ez bi dest pê dikim û bes. Kerem bike. Dengê muzîkê tê cem te mizgîn qenc e. Belê evîn bes muzîk ji bo helbestê wilo bera gelek îqa tê de tune bê em çi dibêjin ritim gelek tê de nebê bes wilo muzîk bê xweştir e. Aha tenê muzîk. Çekî çû dihat erê. Belê. Te pir zîrekî di warê muzîkê de bîn helbestê xweş bo xwe dilbijêrê yeke baş bo me jî bibîne. Ez ez ya ez lê nerman ez lê digerim. Er muzîka te xweş bize helbesta te xweş bixwînî. Belê me xwest bi rastî wek ezmûnekê bê ji ka zimanê Kurdî dikarê di warê wergerandinê ka kûr û dûr e. Heta muzîka xwe hazir kir ez daxifim evî. Me hazir kir. Wilo baş e mizgîn. Belê. Dîsa seretayî de rêz û silavê me ji bo hemî bînerên xoşewîst xêrhatina we teva dikim. Baş e vîn biçikî daxim. Daxim na biçîskî. Belê. Belê. Zengê me li ba bînera yan me êgo me. Hewl didim. Belê. Çikî. Ez bi qey çênabe ji vê derê ez daxînim ji ber ku dengê wê na belê wela çêdibe. Here we go. Baş e. Baş e. Ha ha. Çêbû? Çû. Baş e baş e. Kerem bike. Dema tûra dikevê. Dema tûra dikevê tu bi ku ve diçê? Bi kîjan bi kîjan gerdûnê de periyên te evjeniyê dikin? Li ser zendên kîja xwedawendî semayê dikin? Gelo me ev giyanê te ya ku niha di nîvê dilê min de dinivîsêne? Ey bejne rîhana min, ey mala min î piçûk, ey hespê spî ku li ser berfê dibezî. Dema tu radikevê giyanê te bi ku ve diçê? Ta ta ku ev bêrîkirin di nav tiliyên min de vê dikevê û dema ku dibim parzemînek ji tozê, ey taca hebûna min î. Ey taca hebûna min î ku pirpirîkên Xudan û firmêskên firişteyan dagirtî. Jin di evînê de wernabe. Jin di evînê de wernabe ew bi tenê korzîkeke piçûk ji canê evîndar bi xwe re xwe ve dibe. Wiha şevan di nîvê dilê wî de ravistiyayî dimîne da ku êdî bikaribe li wir xwe vemedîne. Ey rîhana demê, ey êşa avê ku sîka min li ser çuqliyên daran rûyê bêrîkirinê fêdixînê. Jin di evînê de wer nabe. Lê wekî perwaneyeka ku zêde bêhtirî 14 rojan najî ew xwe wer dike hizirîneke bedew e. Weka wiha pizrûka baranê bi pencereyê ve dûkel diba, wiha bi şadî di himêza bîstikên ber bangê de dimira. Daristana û wiha bê pî ber bi asoyê ve direva. Daristana ku wiha bi tenê û dawiya şevê li ser milên deryayê re dikeve, delalê min, na jin di evînê de wer nabe. Ew bi tenê xwe bi baskên evînê ve girê dida. Wiha ew ber bi wê valahiya di dilê xwe de dilê xwe de direva, valahiya ku gerdûnê dadiqurtîna. Da careke din wê ji nuh biafirîna. Ew bi tenê li dilê mêrekî xemgîn dilikuma, mêrekî bêhiş yan jî şepal, mêrekî ku ji bilî werbûnê kêrî tiştekî din nayê werbûna rojana li ser zemîneke sar ku jê re dibêjin jiyan. Hela hela ji min re bibêje lo dema tu radikevî giyanê te ku ve diçê, di kîjan gerdûnê de periyên te avjeniyê dikin û li ser zendên kîjan xwe de wendî semayê dikin. Çawa bû evî? Çawa nizanim. Gelekî xweş û mizgîn. Gelekî xweş bû. Saeta te xweş qurban. Sanim mizgîn gelek cara mesela me rol musîqakê guhdarî dike ya strana kurdî gelek cara û li bir çêbûyî nizanim heger bi te çêbûyî ya na. Gelekî dihijê dike û gelekî wilo yanî yanî digê kûr kûr rihê te tu dixwazî ji hemû kes fêr bêje. Tevlî ku ez bi erebî dinivîsînim gelek cara mesela stranê kurd kurdî henin ez dixwazim meselen wa wa bêjim stranê wilo wilo dibêje bes Mişkile weko me got berî ane mizgîn tercümandin heqê tişta gelekî cê distîne û tu nikare yanî ez dibê qey ziman li ber helbestê biçûçik e. Gelek cara hestê me gelekî meztirin ji va axiftinê ku em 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 dibêjin mizgîn gelekî bes nizam min lê guhdarî dikir wilo Zam çilo ji te re bêjim mizgîn. Ez kêfxweş bûm. Ez gelekî kêfxweş bûm bi rastî wilo ku ez helbestek xwe bi kurdî guhdarî lê dikim. Ez ez bi kurdî wilo gelekî xweş bû. Saeta te xweş bû. Em ê em ê te bixijiqîn bi ser nivîsa nav kurdî de evîn ha. Belê belê. Em ê wilo bênin. Ez dixwazim bi rastî ez ê hewl bidim nizanim gelek ji mir divê bêguman lê ez ê hewl bidim. Mizgîn hinek xwestibûn helbestik û te jî xwest û bi rastî gelek li vê derê xwestibûn. Ez helbestik maya gelekî xwestî ku ez helbestik bi erebî bêjim. Taliya wê ez ê bêjim lê mizgîn ka em binerim pişkî eger ti pirs hebin hevalê me kontrolê ji me re deynin. Ji ber ku em dixwazin çar deqa pirsin hebin heger pirsin hebin em dixwazin berseva we bidin mizgîn. Bêkes evîn bêkes min kurdî jê xwestibû wan dîsa ez ê bixwînim. Ava nivîsandî tu bixwî taban tê bixwînim mizgîn kerem bik. Sîmolojiya têgeha nûjen ya me da bo hemû hunerê û helbestê di nava susret xwediyê vê toreyê pirsa min ew nerîna rêzdar hêja mizgîn çi ye? Nizanim yanî em ne muxtesin bi ilm lîsaniyat û bi ilm nizam çima kekê bêkes têlo vî pirsî kir bi rastî yanî em li vê derê em em her du jî dûrî va tiştan yanî em ne muxtesin bi ilm lîsaniyat û ev tiştê hanê. Ava Brahîm Hesen nivîsandî saet xweş Brahîm êvar baş Brahîm sêvîdarim got baş bi. Belkî yanî mebesta belkî mebesta heger bêkes heger mebesta te helbesta kurdî de zimanê kurdî de em pir susiret tê de heye pir xemgînî tê de heye ew nerîna rêzdar çi ye ku jenî deqakê. Pirsek dehatiye Çınar dipirsit bê هل استفادت مسكين من الثقافة واللغة الألمانية خلال مسيرتها الشعرية مثل ما يقولون المجتمع الجيد بثقافته يزيد الشخص أكثر غنى غناء يعني Ez bi rastî bi rastî evîn ez ez xemgîn bûm piçekî go ez xweşik mebesta hejar min jê got kurdî jî bi rastî Mixabin bi rastî. Belkî ez nizanim Ez xweşik tê negihiştim. Ew xwe ser ilm lisaniyat, ser ilm lisaniyat û simolojiya dijêr dibêjin. Ilmik heyî û lo navî lisaniyat û simolojiya. Bes ne ez û ne te, ana bi xwe ez, ez ez ne muxtesim di vî tiştî de. Ez belkî wilo bi rengkî gelekî besît ez ser zanim. Yanî Simolojî nizanim ne simbolîtîk ez bawer dikim na ne simbolîtîk e. Bi rastî ez simolojiya. Ez daxwaza lê ez daxwaza lêborînê dikim bê kes belkî nizanim ez tê negihiştim. Belkî gihiştibe bersivek. Ji bo pirsa Çinar Mûsa belê mirov dikeve bin bandora rojane her kes her kesek helbestvan ne helbestvan mirov dikeve bin bandora wê jiyana nû yan em ê bêjin pêşketina li li Ewropa li Ewropayê ez xwe Ez dikarim hinekî bi almanî binivîsênim lê ne kûr û dûr bi rastî ji ber ku zimanê almanî ji xwe em dibêjin ana zimanê îngilîzî jî kê dibê îngilîzî bes di bengeha xwe de germanîstîk e zimanekî kûr û fereh e zimanekî di warê em ê bêjin bîroya de di warê mektebî de cuda ye ji warê Bijîşknasiyê ve textoriyê ve ji warê em ê bêjin felsefeyê ve ana ez bi rastî bêjim ez bêje necahwetiye خوياي جوجل كريه فخويا تكد بيجي السيمولوجيا هو علم العلامات والإشارات اللغوية أو الرمزية سواء كانت طبيعية أم اصطناعية مثل المصطلحات المستخدمة في اللغة بحكم الحاجة لها مع التطور في العلوم المختلفة. Ev semiyolojiye. علم العلامات والإشارة. Ez nizanim bi rastî bi pirskî wilo yanî nizanim. Anyways. Evîn bêkes manayê dixwaze zanibê rola sîmbolîtîk sîmbolîtîk di helbesta nûjen de ez dibêjim helbesta klasîk de jî gelek em ê bêjin sîmbol hebûn dema ku em ê bêjin em ê bêjin dema helbest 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 nivîsîna me ya dema klasîkê me belkû gelek têgihên sofînizmê di wa helbesta de hebûn îro em bi bi awayekî bêhtir serbest belkî pêdiviya me pê hebê nebê em jî kê bi helbest bê sîmbolîtîk bi rastî ez bi dîtina min sîmbolîtîk beşek beşek ji helbestê ye em bivin nevin çawa em ê bêjin di wêneya de mîtafor rolayê nakê heye Ez qey helbest heme remz e aslan yanî ev helbesta yanî wilo yanî gelekî wilo wadih be ew nizanim ez qey nabe helbest helbest heme bixwe ew bixwe remz yanî Ti remzikî, ti tişkî bi tişkî girê dide, ti suretkî bi suretkî girê dide. Fa ya nerîna min ev e mizgîn. Yani evîn ana di helbesta klasîk de ti cezîrî dixwînê dema ti bêj meta newaya mitrib û cengê fîxana vê te xercengê wera saqî heta kengê neşoyên dil ji vê jengê heyata dil me ya baqî Binoşin da bi muştaqî min parçek xwend. Ez dibêjim gelek tiştê xweşik tê de hene bes helbest serê hetayê binê mê bi awayekî stûnî hatiye avakirin nerînekê giftûgo dike ya nerînek tê de guncaw tê de xweşik û ciwan heye. Di helbestan nûjen de rola ziman ew e sîmbolîtîk em ê me got mîtafor gelek tişt got bi deh wêneya di di parçek helbestê de heye. Her kesekî li gor xwe vêca li gor xwe wênê wêne ji xwe şîrove dike yan ji xwe re jiyanekê li gor wê helbestê di hişê xwe di nîgaşê xwe de ava dike. Belê, belê. Mizgîn ez dixwazim nizam dema me xelas bû bi rastî heger pirsin de hebin hûn dixwazin wa bînin ser ekranê please wek dibêjin. Heger pirsin de hebin kek Evdal kek Ebdulbaqî heger hebin em ê berseva wa jî bidin û yan jî gotin nebin em ê xatir ji Mizgîn û pînerê me yê delal bixwazin ji ber ku dema me xelas bû bi rastî. Bes min dixwest Mizgîn talî ez naxwazim bi erebî bêjim ez naxwazim helbestek bi erebî bêjim ez dixwazim em xeleka xwe bi dawî bikin bi helbestkî te yê kurdî Mizgîn. Belê helbestek dem kurt e û vî carî jî em dirêj nekin nizanim. Ez ê çend parçê biçûk bixwînim wê demekê. Bes te em ê bêjin îşarekê tiştekî bêje min evî. Belê. Ez nizanim min ku deynana. Pirsek di jî dibêje Mizgîn Muhammed ناسان دبيجد بعيدا عن السريالية الحالمة ما هو نصيب المرأة المقاومة في شعر مزجين؟ هل هناك قصائد عن دور المرأة المقاومة؟ تشتك نفسان دي شو في ركعة براستي بلكي ما برسبا vê pirsê di nav re de min gelekî jî nivîsandiye belkû di gelek helbesta de belkî di helbestê îro de jî kê min tiştan wisa xwendibin bi rastî ez helbestê xwe min got şîrove nakim. Belê rola êna gelkî heye û heqê xwe mafê xwe standiye. Tiştekî li ber destê te heye wila ser vî mewzuê tibê? Na vê kêliyê bi rastî na. Bes ez li gor te min helbesteke dirêj xwend ez nizanim her yekî li gor xwe têgehek ez bawer dikim piçekî dirêj bû lê belî jî bû tiştin tê de. Nizanim. Xweş bû mizgîn me gelek te wek dibêjin program ê helbestê ye fe ekîd em ê helbesta bixwînin. Erê. Ez ê hewl bidim Belê evîn helbestê me te min got ez çi şêweya dirêj dikim lê bi rastî ji ber demê helbesta em bibînin dîmen ez ê wilo hinek tiştê biçûçik sê çareke bixwînim. Belê. Hema lê em li berî ha jê xwendibûn. Evîna sêdarkirî û dawî ez ê rahêjim bexçika birînên xwe Bilûr herim. Bila evîn di qelşên dîwaran de neyê sêdarkirin. Ez û şev. Nîvê şevê bû hew dizanim ka xew ji çavê min reviyabû yan min xwe ji nivîna xewê vedizîbû. Tenê mozîkeke nerm û xemgîn giyanê min bi konê şevê ve hela wistî hêlabû. Tevgera evînê. Tevgera çerxa evînê ne tevgera kakêşan û gadizê ya. Lê her û her min jiyana xwe terxanî liva dilê te kir. Yarî. Çi dema ku tîrêjên rojê bi nazî yariyan bi axa sor re dikin laleyên rengorengo ji hilma maçên wan a. Ademîzad. Belê evîn wext derbas bû? Na dilê min, tu azad î. Bêj, dikare bêj, bêj, bêj miskîn. Ademîzad. Miskîn, em karin bimînin, em karin deh deqê dijî bimînin, qurban. Na divê tu jî helbeste, ez ê vê helbestê bixwînim, ma vîn ji te xwestibûn gelek ewa jî hez dikim, tê bi dawî bikî. Baş, tamam. Ademîzad ne pêkana Ne pêkana gotovê mirov hevqas zikreşî be. Hela çavên xwe zik vekin ê ku hûn wan bi rengê ademîzadan de dibînin bêlo mebê teyrên kelaşan e. Fermo avî. Gelek ez te xwestibû min jî hez dikir. Bela xem nake mizgîn. Rastî min tiştek hazir nekirî tiştek li pêşiya çavê min tune Facebooka min vekirî ez ê vekim û helbesta herî ewil tê de ez ê bixwînim. Belê. Ez ê helbesta xwe bixwînim, piştre em ê xatir ji mêvanê xwe bixwazin. Dibêjim عشرة أعوام من الآن ما زلت هشة وطرية عظامي تؤلمني والتوت البري فوق صدرك الأبيض ينمو بقسوة بالغة. يحاول أن يشق طريقه يخرج فوق التراب. تؤلمني بذور عباد الشمس تتناثر فوق جسدي تحاول أن تجد لها بيتا فوق بطني الناعمة. تغرق كما دائما في الألم. الألم الجليل الذي كان يسببه لي حبك قبل أن أنتهي في هذه الحفرة الرائعة. عشرة أعوام من الآن يؤلمني شكل المظلات المغلقة في قلبك، صرير الأبواب التي تتلاطم تدفعني بقوة نحو الغرفة المظلمة، الغرفة التي لا نجرؤ على الدخول إليها إلا عندما نعتقد بأننا نحتاج للموت كي نبعث من جديد. عشرة أعوام الفجوة في عيوني التي تحب بيضاء، خيالاتي جامحة أكثر من أي وقت مضى. مع ذلك يؤلمني طعم الحب الذي يتعفن تحت جلدك، ضحكة المرأة التي لا أعرفها، المرأة النحيلة التي تكرهني الآن لتستطيع أن تحبك. ما زلت لا أفهم لماذا تركني ذلك الرجل، لماذا يضع ورودا كثيرة بجانب رأسي، يعود إلى المنزل يخرج رائحتي من القصائد، يصنع منها توابيت رائعة تليق بموت الشتاء. آه عشرة أعوام والحفرة ما تزال ضيقة. أود أن أقلب جسدي كاملا، أنام على الجانب الأيسر، أغرس قلبي في التراب كبذور عباد الشمس، أتفتح في الضوء، أنساك، أتفتح من جديد ولا أستطيع. عظامي تؤلمني. التوت، النور، النور البري يرتفع فوق صدرك الأبيض، ينمو بقسوة بالغة. ترى لماذا؟ لماذا تركني ذلك الرجل؟ لماذا يضع ورودا كثيرة بجانب رأسي يمضي مسرعا لحياته الفارغة كما الآن؟ 10 أعوام مضت في هذه الحفرة الرائعة. السؤال الذي يؤلمني حقا أكثر من أي شيء آخر، ترى هل حقا أحبني أم إنه مثلي كان يركض خلف الضوء، يتعثر بظله، يرتبك، يخاف، يرتعش، يطفئ شمعة ويلعن الظلام. Saet xweş bo guhdariya we teva. Mizgîn. Sa qurban. Ez gelek spasiya te dikim taban. Ez gelekî gelekî bi rastî kêfxweş bûm îro te bi min re bû Mizgîn. Yani nizam xelekek tenê bi rastî ji bo dijinê Kurd xelekek tenê ebeden ne hindik e. Ne bes e ji bo me. Em her duka em karin yani bi rastî dijinê got nivîsînin jî em gelek karin berdewam bikin lê dema me xelas bû. Spasiya te gelekî dikim, spasiyê temaşevanê me yê hêja dikim. Ê got pirsa danîn û me nikarî got em berseva wa bidin, qusûrê efû bikin bi rastî. Bes dema me wil qeysî û me dixwest bi rastî em bêtir Mizgîn biriya pirsê me em wê nas bikin. Kerem bik Mizgîn heger tu bixwaz tişkî ji pînera bêjim. Belê, gelek spas Evîn ji bo rihateya ciwan û bedew. Gelek spas ji bo Peyv TV, ji bo bînerên xweşewîst, rêz û silavê min dîsa dawiyê de ji bo wa hene. Daxwaza lêborînê dikim, nivîsî bûn pirs gelek mabûn, lê bi rastî belkî daxwazan bû jî em pirsa bi dawiyê ve bihêlin, lê helbestan ber bi xwe ve birin, daxwaza lêborînê dikim. Spas, gelek spas dikim. Saet xweş. Baş tema pînerê delal heya xelekek di û carek di bîwîn di xêr û xweşiyê di û şevek xweş û geş were.